pikalt planeeritud Sõle spordikeskus on valmis ja spordikeskus on tõeliselt multifunktsionaalne. Siin on olemas ujula, siin on olemas pallimängusaalid ja mis kindlasti vehklejatele suurt rõõmu teeb, et lõpuks ometi on Tallinnat ka üks korralik vehklemise, treenimise ja võistlemise ruum olemas. Ja ma usun, et meie vehklejad on teinud maailmas suuri tegusid ja see, et meil on nüüd sellised treeningtingimused, loob eelduse selleks, et need suured teod maailmas jätkuvad. Ja edasised plaanid Tallinna linnal on sellised, et järgmine ujula peaks saama valmis Lasnamäele, siis Lasnamäe spordikompleksi kõrvale. Ja tegelikult see ujula tuleb siis tõesti juba suurem, tuleb olümpiamõõdus ujula, et ka meie tippsportlased ujujad saaksid seal igapäevaselt trenni teha. Ja lisaks siis üsna pea on avanemas ka Mustamäe ujula, kus ehitustööd juba käivad. Nii et järgmine aasta tõesti on ka mustamäelastel olemas oma ujula.